Here. Huh. Eh? Oh, yeah, here you go. Behind the camper, maybe. You taking now? With the trophy? So it's Primož, izvolite, pridružite se mi na odru. Primož! Lepo, doma je najlepše. Ko so lipe cvetele in bil je lep maj, sva šla sprehod v gaj. Ko so lipe cvetele in je bil maj, sem na klopci obljubil ti raj.